Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja añára Rohingya Christian Songbook mobile app ore keéngorí estemal goré sai. Añára foila cúrut añárar app ot góli. Eçé añára 134gúa foijjonto ser lot faiyum. Añára zodi kunor mazé tinnúa dot asé de siba mariyón hoilé, añára about this app, mani mobile app ibár babute lot faiyum. 2 lombor mazé about us, yáni añárar babute kessú zainto mone hoilé lot faiba. 3 lombor mazé contact us, zodi añárar loi ore taaluk óito mone hoódde hoilé tuáñra contact us siba maille héçe añárar contact ókkol lot faiba. Tóile yá añárattú zodi ki ze ser lage, hé seror mazé góli, añára foila cúrut dóro 4 lomboror ser ibát góli. Tóile añára eçé text file dekír. Lekin zodi añára zodi ki text file ibá zodi ki añára gai no zani de óile, añára watch from YouTube option ibá siba maille añára borabor ser ibát foóñsiyum goi. Yáni añára YouTube ottu ser ibá cíki fariyum. Añára eçé yó tinnúa kunor mazé dot dekír. Zodi añára eçé siba mariyón hoilé, añára about song, yáni seror babute añára zani fariyum. Eçé añára siba mari. Some song may be quite different with the video link provided. The link are to let you know the tune of the specific song. Yáni eçé ser ziín niki asé, híin YouTube ottu fúni bade híin loi bout kessú alok óito fare. Lekin zibá cúr asé, yáni tune, híba zanibálla buli YouTube or link hódiba diya foijjé de. Ok. Tóile añárattú zodi ki ser ibá zainto mone hoódde óile añára watch from YouTube option ibá siba mari. Tóile yá añárar ser aiccé. Ser ibá añára text file, yáni leká loi ore zodi ki ser loi fúañti fúinto mone hoódde óile, añára añárar ziyán niki mobile or screen asé, héçe tinnúa ol diyum, hémmikka, bade hémmikkattu uor mikká theliyum tinnúa ol ín. Bade añárar screen ziyán asé yían dui falda ói zaibo, yáni dui bák ói zaibo. Tóile añárar zibá niki app asé, híbat góliyum. Bade yá dekór, añárar text file, bade eçé uore gana. Tóile añára gana salu goríyum. Toi endilla gorí ore añára añárar Rohingya Christian Songbook mobile or app ore estemal goríyum. Beggúnore cúkuriya.